Horas nocturnas de reparación del libro Apostolado de Reparación del hermano Agustín del Divino Corazón. Estas horas nocturnas de reparación se realizan a partir de las 18 horas hasta las 6 de la mañana. Se escoge una hora entre ese tiempo. Se inicia con la coronilla del amor, seguido de la meditación de la hora nocturna que cada día tiene una intención diferente según el mismo libro, y se termina con la oración final. Comencemos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dadnos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Señor, ábreme los labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrernos. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Jesús, María, os amo, salvad almas.
Jesús, María, os amo, salvad almas. Jesús, María, os amo, salvad almas. Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús, María, os amo, salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, haced que os ame cada vez más. Sagrados corazones de Jesús y de María, haced que os ame cada vez más. Sagrados corazones de Jesús y de María, haced que os ame cada vez más. Noche de reparación 22. Reparad por las almas que están entretenidas en las cosas del mundo. Jesús, encanto de mi alma, apresuraos a venir a mí. Tengo algo para contaros. Hay un lamento persistente en mi corazón que me hace llorar, padecer porque muchas almas no se dejan arropar bajo los rayos de mi divina misericordia. Muchas almas se resisten a seguir mis huellas. Muchas almas me han cerrado las puertas de su corazón. Por eso sufro soledad, abandono, ingratitud de hombres que dicen amarme, pero su amor es superficial, manipulador, de momento. Amor que hoy está pero mañana desaparece, se diluye como espuma entre las manos, se evapora como el humo y el viento. Amor de mera emoción, mas no de corazón. Hijo amado, venid esta noche y recoged en un copón de oro mi sangre preciosa, porque los azotes que recibo de muchos de mis hijos rompen mi piel, causan heridas en mis heridas. La corona de espinas fractura los huesos de mi cabeza con el pensamiento perverso de las almas que quieren destruir en vez de construir. Almas que no sopesan los sufrimientos que les aguardan si no se convierten, si no vuelven sus ojos y su corazón a mí. Almas que no entienden o no quieren comprender que el pecado las separa de mis gracias. Rompe con la filiación divina. Almas que actúan bajo falsas pretensiones. Almas que tan solo me honran con sus labios, ya que sus corazones están ausentes de mí. Reparad, hijo amado, para que las almas que están entretenidas en las cosas del mundo empiecen a sentir tedio por las alegrías fugaces, por sus falsas pretensiones, por sus modelos falaces. Reparad para que abran sus ojos a la realidad, para que reconozcan que solo es importante la salvación del alma. Reparad para que abran su corazón a lo trascendental, a lo que sí es verdaderamente importante, necesario para permanecer eternamente a mi lado, para habitar en una de las moradas de mi reino, reino abierto para las almas de corazón puro, reino abierto para las almas que hicieron mi divina voluntad, reino abierto para las almas que supieron hacerse como niños, reino abierto para las almas que vivieron el sermón de la montaña, reino abierto para las almas que tomaron como modelo en sus vidas el pobre de Nazaret, reino abierto para las almas que cerraron sus oídos ante las pretensiones del demonio, reino abierto para las almas que reconocieron sus pecados, purificaron sus corazones en los ríos de la gracia, reino abierto para las almas que forjaron ideales de santidad, de gracia continua. Alma reparadora.
Mi delirio de amor, heme aquí unido a la iglesia triunfante, purgante y militante. Heme aquí unido al dolor de vuestro sacratísimo corazón, corazón que es una hoguera que arde para dar calor a todos vuestros hijos, corazón con varios aposentos abiertos para dar albergue a toda la humanidad, corazón que espera ser amado y adorado por todos nosotros, corazón que debe ser desagraviado porque muchas almas vituperan vuestra divinidad. Algunos se atreven a decir simplemente que fuisteis un hombre evolucionado, que no pensasteis igual que los hombres de vuestra época, que supisteis ser distinto, diferente de las demás criaturas, que os ganasteis un puesto, que cosechasteis méritos, que por eso se habla de vos en todos los tiempos y culturas. ¡Qué gran mentira! ¡Cuán gruesa es la capa de oscuridad para esas pobres almas! Sois el Hijo de Dios encarnado. Sois el Mesías, Dios esperado. Sois el Emanuel, Dios con nosotros. Sois el Cordero inmolado que disteis vuestra vida para la redención del mundo. Sois el León de Judá que jamás será vencido por más enemigos que os asedien, por más teorías heréticas que existan, por más hombres que no crean en vuestra magnificencia, por más pecado que contamine el mundo, seguiréis siendo Dios. Seguiréis siendo el divino Maestro que nos enseña, nos educa en la virtud, nos muestra un mundo diferente al ya existente. Seguiréis siendo el Salvador que no descansará hasta tener vuestras ovejas en vuestro redil. Seguiréis siendo el Dios perfecto, Dios sin mancha, sin mancilla. Jesús mío, vos que robasteis mi corazón para unirlo al vuestro, me sumerjo en el silencio y la soledad de esta noche para reparar por todas las almas que viven una vida loca, desenfrenada, para reparar por todas las almas que no os aman en magnitud, en entrega, para reparar por todas las almas que solo os buscan cuando necesitan de un milagro, de una ayuda extraordinaria, para reparar por todas las almas díscolas, de duro corazón, para reparar por todas las almas absortas en el mundo que las somete a influencias negativas, mundo que se lleva consigo muchas almas, almas que se pierden en el pecado, almas que caen en los pozos fangosos del vicio, almas que se hacen títeres, como siempre habrá quien las maneje, quien las lleve por el camino del mal. Jesús mío, haced que esta hora nocturna de reparación saque a los hombres de los engaños del mundo y abran sus corazones para daros un puesto de predilección en sus vidas. Oración final. Jesús mío,
Amantísimo y dulcísimo Salvador, permitidme que os ofrezca y que ofrezca por vos al Padre Eterno la preciosísima sangre y agua salida de la herida abierta en vuestro divino corazón en el árbol de la cruz. Dignaos aplicar eficazmente esta sangre y esta agua a todas las almas, en particular a los pobres pecadores y a la mía. Purificad, regenerad, salvad a todos los hombres con el auxilio de vuestros méritos. Concedednos finalmente, oh Jesús, entrar en vuestro amantísimo corazón y habitar en él para siempre. Amén. Se termina el resto de la hora de reparación nocturna con oración personal, indicando la misma intención de cada día.